Marai marai tei bayap chari sudu se tabuk kirima singcha wngwi phaisio hodao. Hodao mwchangya, gothokya, patimung patimani koktwma kasai phaikha. Bayapni buma baino hamjakmao kwrwngwi a hamjakmani yokna bagwi paithago sak sakni langma sachokha sikla khoroksa. O patimung patikha lai thangjak phasalo hor kothogo Bisramganj thana bai khopjak Chorilam Chatterjee Colony amchaio. Kogono tongo, "All is fair in love and war." Obo kubuino wngkhana. Bayap khoroknwi kwthalai tonglaimani, khoroksa khoroksani nogo thanglaisok khlai tonglaimani. Chorilam Chatterjee para gana amchaio tongnai bayap khoroknwi salbrum thanglaisok khlai tongmang tongmang bayapni bumanono hamjagwi thangkha. Belai khe lachibang sisa koktwma kasui phaikha. Hamjakmani umor kwrwi, sima kwrwi, phiyaba bayapni buma bai hamjakmao kwrwngwi paithago thwinani lama se sai nasio a sikla. Obo hai modern hamjakmao kok silchamung bo kasui phaikha. A kok silchamung wngkha bisiknwi bisiktham romwi raida chaya twi bayapni buma bai hamjaklai tonglaimani. Phiyaba jora kaisao obo hai khe hamjaklai tonglaimani, buma bai bayap hamjaklai tonglaimani saimanwi thango tei khoroksa bayap. Obo hai hamjakma chaya hwnwi saimanwi a hamjakmani yogwi phaina bagwi paithago langma se sasu sio a sikla. Waire wai hamjakmani yogwi phaina bagwi chaitogwi tongmani a sikla. Phiyaba hamjaknai bayapni buma a siklano swkmanani nailiya. Je sikla bai bo hamjagwi tongkha, bono romwi narwkna bagwi, hamjagwi tongna bagwi a siklano blackmailing bo khainani chengkha bayapni buma. Salbrum blackmail khlaijakha a bwrwi bai. Haini bagwi paithago lama maya wngwi sak sakni langma sachunani wansukha a sikla. Lai thangjak phasalo horo nukhung khungnwini bisingo belai kheno kok bangmung nukjakha. Horni chamung chaipaima yagulo bahanjwk kusu bai thuwi tongmani a sikla. A jorao social media ni bisingtwi bini chaya samungni bagwi bo nakar sankha. Aboni yagulo hor damchisa tamwi tongmani jorao achomsa joto thwi tongma jora sep manwi nokni ongkhorwi thangkha. Nok nokni bororok a siklano ayang uyang naituk laikha. Paithago nok ganani bolongo buphango khasijak lolai lolai khe mang kwthwi mankha a siklani. Patima thaio thang sogwikha Bisramganj thanani police. Bisramganj thanani police rok phaiwi a mang kwthwino khosawi postmortem ni bagwi sakham nogo rwi rohorlaikha. Tini chasalo postmortem khlaimani yagulo mang kwthwi nok nukhungni borokni yago yapri rwkha. ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে। ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে যে ওই এদিকের এক মহিলার লগে অবৈধ সম্পর্ক আসলো, এটার কারণে ওই তে মারা গেছে। যে মারা গেছে ওনার নাম কি? ওনার নাম প্রসেনজিৎ শীল। প্রসেনজিৎ শীল। হ্যাঁ। কি করতো হে পেশায়? পেশায় তো এমনি কলেজ কমপ্লিট করছে, কলেজ কমপ্লিট করার পরে রাবার গাছ কাটতো। অবৈধ সম্পর্ক আসলে আপনারা কিভাবে বুঝতে পারছেন? এই আজকে রাত্রে মোবাইলের ফটো দেখে বুঝি আর কি। কার লগে আসলো অবৈধ সম্পর্কটা জানতে পারছেন নি? প্রদীপ পালের বউ আর কি, প্রদীপ পালের বউর লগে। কালকে রাত্রে কটার সময় হয়েছে ঘটনাটা? কালকে রাত্রে মারা গেছে 10টা 11টা মনে হয়, অনুমান, আমি এটা ঠিক করতে পারি না। কি হয়েছিল কালকে হের সঙ্গে অ্যাকচুয়ালি? এর সঙ্গে কালকে তো তারা বাড়িতেই আসিল 10টা পর্যন্ত। 10টা পর্যন্ত থাকার পরে তো আমার ভাই আবার ওই বাজারে একটা ইয়ে আছে, দোকানদারি করে তো, তো এই যে পাহারা দিতে যাইব, তার ফোন করে আনছে। আনানোর পরে কইছে যে ভাত টাত খাইতো, তো এই জায়গাতে তো কথা কাটাকাটি হয়েছে, তারা আবার করে এত দেরি করে আইস করে তারা বাড়ি থেকে, এরপরে তো এই করবো, এই করবো, এটা করছে, কইছে। এরপরে তারা বাড়ি থেকে ওই মহিলার ছেলে আইছে, ছেলেরা দেখাই আনছে, আর ছেলেটার জেঠা আইছে, সায়ন পাল আর দিলীপ পাল, তারা এসে তারাও বুঝে বুঝে সায়ন পাল, এই সায়ন পাল আর তার জেঠা, সায়ন পালের জেঠা দিলীপ পাল, এই দুজন আইছে আমরা বাড়ি। আইসা তারা তার লগে কথা টথা কইছে, কথা টথা কওয়ানোর পরে তারা কইছে, "তুই তোমরা একটু বুঝাইয়া কও, তো এইটা করে দিবি।" এই কথা কওয়ানোর পরে তারা কইছে যে, সায়ন পালও কইছে, আর সায়ন পালের জেঠাও মনে কইছে যে, "তুই কালকে থেকে আর আমরা বাড়ি যাইস না।" এই কথার পর থেকে তারা তো কথা তো কয়ে গেছে গা। এরপর থেকে এরপর থেকে কি হয়েছে? এরপর থেকেই তো আমার ভাইও গেছে গা। তারপরে কইছে বাড়ি থাকতো, তে ঘুমাইবো। তে ঘুমাইতেও গেছে, তে বোনের লগে একটু ঘুমাইছে, ঘুমানো মানে তার ছোটো বোনের লগে আর কি, কয়, "ভাই, তুই আজ আমার লগে ঘুমা।" তে যে তো উপরে হয়ে দিছে। ঘুমানোর পরে তে তারা গেছে গা, ভাইও গেছে গা। এরপরে একটু পরে দেহে তে নাই কর। তারপরে পরবর্তী সময় আপনি কেমনে জানতে পারছেন যে সুইসাইড করছে? ঘরো নাই, এরপর তার মা আর তার ছোট বইনে এই খুঁজাখুঁজি করতাছে, চিল্লাচিল্লি করতাছে, এরপরে যায় আসে এদিকে দেখে কিতা, যে গাছে ঝুলে আছে। এরপর তো কটার সময় দেখতে পেয়েছেন আপনারা হেরে ঝুলন্ত অবস্থায়? ঝুলন্ত অবস্থায় 11টা মনে হয় বাজে, 11টা। রাত্র 11টা। 11টা এমন বাজে। তো এখন আপনারা পরবর্তী সময় কই আইছেন? পরবর্তী সময় থানা গেছে, থানার পরে থানা যাইছে, থানা তারা সহকারে আইনা বিশ্রামগঞ্জ হসপিটাল লই আইছে। এখন আপনি কি চাইতেছেন আপনার আমরা চাইতেছি এটার সুষ্ঠু বিচার যাতে হয়। হ্যাঁ, যার সঙ্গে অবৈধ সম্পর্ক আসলো, হ্যাঁ। ওনার নাম কি? ওনার নাম তো আমি তো সায়নের মা জানি, আসল নাম আমি জানি না। আর প্রদীপ পাল, হ্যাঁ, স্বামীর নাম প্রদীপ পাল। যে মহিলার সঙ্গে অবৈধ সম্পর্ক আসলো, হ্যাঁ, মারা যাওয়ার আগে কি কোনো কিছু সুসাইড ডায়েরি কোনো কিছু লিখে দিয়ে গেছে? সুসাইড ডায়েরি তো দেখাইছি তো আমি, এই diary. Suicide diary দেখাইছি। আবার সামাজিক মাধ্যমে কি হ্যাঁ কোনো কিছু পোস্ট করে গেছে মারা যাওয়ার আগে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, পোস্ট করে গেছে সামাজিক মাধ্যমে। এই পোস্ট দেখেই তো আমি কইতাছি। হ্যাঁ, বাড়িটা কোন জায়গাতে বর্তমানে? বাড়ি চ্যাটার্জি কলোনি, চেঁচরীমা চ্যাটার্জি কলোনি। কোন থানার অন্তর্গত? বিশ্রামগঞ্জ থানা। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala, is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai phaio. Kubuni hospital rokni slai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo. All types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo. 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.